inside of them, old men, young men, they were dying all day. And so when they heard, hey, you want to live? Look. You want to live? Look here. They were glad. छोटा बड़ा सब मरत रहे। तब उन्होंने सुनी ला बात, बोले कि देखो और जी लो, देखो और जी लो। तो उन्होंने फिर देखिस। And you can see over here one old man, he looks and he says, I felt it. I stopped dying. I can feel it. I'm not going to die. I can feel it. And one old lady over here, she hears him say that, and she looks at the serpent, and she's all happy. She's just, I felt it too. I felt it too. One, and then another, and then another one, and a little boy, and then all over the place. You can see him looking and then living. तो सबको अचानक से एक बूढ़ा आदमी देखा और बोला, सा मैं जिए लगा हूँ। और फिर एक बूढ़ी औरत देखी और कहा, ओ मैं जीने लगी हूँ। I can hear Moses saying, you in the back, a long ways away, you look, you'll live. Hey, in the back, look and live. And then one, and then another, and then another, and then way back there, they look and they say, I felt it, I'm not going to die, I felt it, I'm going to live now. And the ones that were close to the snake, real close, they looked and they lived. तो बताए कि जो दूर पे रहा भीड़ में, वो देखा और जी लिया, और जो एकदम नगीच भी रहा वो भी देखा और जी लिया। And you see, Moses was all excited, and the people were not dying anymore, and he was a pastor that wanted his people to live forever. And he was telling them the story, and they were living it. And Jesus is telling Nicodemus the story. तो जैसे मूसा बताता रहा पीपल उनके कि देखो जी लो, एकदम खुशी रहा, वही का यीशु मसीह निकोडेमस के बताता रहा वही कहानी कि कैसे तुम देखो और जी लो। You see, Nicodemus is like some of you Hindus. Nicodemus was in the house of God all the time praying. Nicodemus always did good works. Nicodemus was very close to God, but he was not a Christian yet. In his heart, he had no eternal life. And he's like some of you. You're doing the right things, but you're not got eternal life yet. उसमें बताया कि कैसे हिंदुस्तानी लोग कितना जब मंदिर पे जावे को कुछ चेंज भी जावे है, कैसे निकोडेमस के रकम एकदम नगीच रहा परमेश्वर के, परंतु उनके पास आनंद जीवन नहीं रहा अंदर दिल में उनके। I work with the cannibals. The cannibals, even though they're a long ways away from Christ, they can look and live too. You can look and live. You're close. The cannibals, a long ways away, they can look and live too. बोले हम उलों संगे भी काम किया है जो इंसान के खाए, बोले उलों भी देखे और उलों संगे जी ले, पर इस कम तुमों जितना नगीच है उलों तुमों सकता विश्वास करे यीशु मसीह में और जी लेवे। They didn't have to do good works. Jews always believe in good works, amen. They didn't have to do good works. They just had to look at Jesus who was on the stick, just like the serpent was on the stick, and they would look and live. Just like the thief did. The other one didn't, but the thief looked and lived. And today, thou shalt be with me in paradise, he heard Jesus say. फिर बताया कि यीशु मसीह उसके जैसे बताता रहा, बोले कि तुम्हें अच्छा काम नहीं करे पड़ी आए के स्वर्ग, कैसे तुम तो ज्यूज लोन अच्छा काम मनता रह करे स्वर्ग आए के, वर के हिंदुस्तानी लोन भी अच्छा काम करे, सब बोले हम अच्छा काम हमें स्वर्ग ले जाए, बट परंतु नहीं, अच्छा काम कोई के स्वर्ग नहीं ले जावे। तो बताया कि जैसे जो चोर दूसरा चोर जो परमेश्वर क्रूस में टंगा रहा, वो चोर परमेश्वर के देखी से बोले खाली देखी से वो जी लिस, और परमेश्वर यीशु मसीह से कहा है कि आज तो हमारे संगे रहेगा स्वर्ग में। 3 stories in John chapter 3. 3 कहानी जॉन चैप्टर 3 में। He said you got to become like a baby. He did not get that one. मैं तुम्हें बेबी बने पड़ी, वो नहीं समझिस। He said salvation is like the wind when the Holy Spirit comes inside you. He did not get that one. बोले कैसे मुक्ति हम पा सकता है, मोक्ष पा सकता है, बोले एक जन हवा की तरह, बट वो भी नहीं समझ पाए। But Nicodemus, like some of you, he got the third one. He became a person with eternal life inside of him. पर बोले यीशु मसीह जो ने बताता रहा उसके मूसा के बारे में, तो उस तीसरा आखिरी समझ ली और बहुत खुशी होगी, आनंद जीवन मिल गई। You can almost see Nicodemus on that housetop saying, I felt it. I'm not going to die. Jesus, I felt it. Just like some of you today, you'll trust what Christ did on the cross instead of your good works. And you'll say, I felt it, Brother Jim. I felt it. बोले जैसे उन्होंने ऐसे सोचो कि कैसे उन्होंने घर के ऊपर खड़ा है कि दूर खड़ा पे बोले हम जी लिया है, कैसे हम देखा है वो जो सांप टंगा है उस पे, वर्ग बोले तुम भी सकता है यीशु मसीह के देखे और जी लेवे। That condemnation, that weight of sin, that death flew away like a bird. जैसे पाप के सजा सब चीज सब आपसे दूर हट गई। And now they knew they weren't going to die. They felt eternal life come inside of them.
अब जाने कि उन्होंने मरेंगे नहीं, नरक नहीं जाए मर के, परंतु उन लोग पे आनंद जीवन मिल के स्वर्ग जाइए अब मर के। The Bible says without the shedding of blood is no remission. You have to trust the blood of Jesus Christ's cross only, and then God will give you this. परमेश्वर का वचन कहता है कि अगर खून लहू नहीं बहाया तब तुम्हारा पाप का मुक्ति नहीं हो सकता है, परंतु यीशु मसीह अपना लहू बहा दिया है तब आपके पाप मिट सके। In Romans chapter 3 verse 9 and following, what then? Are we better than they? No, in no wise. We all prove, both Jews and Gentiles, that they are all under sin. As it is written, there's none righteous, no, not one. फिर रोमन्स 3:9 और 10 में बताया कि सब ने पाप किया है, कोई अच्छा नहीं है, कोई एक अच्छा नहीं है। And following, there is none that understandeth, there's none that seeketh after God. They are all gone out of the way. They are together become unprofitable. There's none that doeth good, no, not one. कोई धर्मा नहीं, कोई भी नहीं, कोई एक भी नहीं। फिर बताता है कि कोई समझता नहीं, एक भी नहीं, कोई खोजता नहीं है परमेश्वर के, एक भी नहीं, कोई भी अच्छा नहीं है, एक भी नहीं। It talks about how sad we are. Their throat is an open sepulchre. With their tongues they have used deceit. The poison of asp is under their lips, whose mouth is full of cursing and bitterness. Their feet are swift to shed blood. Destruction and misery in their ways. The way of peace they have not known. There's no fear of God before their eyes. बताया कि कैसे है इंसान के दशा, कैसे कितना पापी है, कैसे झूठ बोले, कैसे गाली देवे, कैसे खराब काम करे। And then the Bible says, now we know that what things soever the law saith, that saith them that are under the law, that every mouth might be stopped and all the world may become guilty before God. Therefore by the deeds of the law shall no flesh be justified in his sight, for by the law is the knowledge of sin. बताया कि परमेश्वर हमें अपना लो जो दी से वो कोई के बचा नहीं सके, अगर हम उला लो रखेगा बचे नहीं सकेगा, कैसे जो लो परमेश्वर दी से वो देखा है हम कितना पापी है। And so we were very much in trouble with God. But we are all as an unclean thing, and all our righteousness is filthy rags, and we do fade as a leaf, and our iniquities like the wind have taken us away. Isaiah 64:6 में बताया कि हम सब गंदे हैं, हम जितना हमारा अच्छा काम है सब एक मैला कपड़े की तरह है, गंदी कपड़े की तरह। Galatians 3:24, wherefore the law was our schoolmaster to bring us unto Christ, that we might be justified by faith. जो लो है व्यवस्था वो हमें सिखाता है कि कैसे हम यीशु मसीह के पास दौड़ कर आवे और यीशु मसीह को अपनावे। The only place in the whole Bible that answers the question, what must I do to be saved? Acts 16:30 and following, and brought unto them and said, sirs, what must I do to be saved? इसमें बताया कि बाइबल में इसी का बताओ है, एक्स 16:30 में बताया कि कैसे हमें मोक्ष और मुक्ति मिल सकता है, कैसे? तो फिर बताओ विश्वास करो यीशु मसीह में और तुम बच सकते हो। Sirs, what must I do to be saved? And they said, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved in thy house. विश्वास करो यीशु मसीह में, खाली विश्वास करो और कुछ नहीं, तो आप बच सकते हैं और तुम्हारा घर भी बच सकता है। And they spake unto him the word of the Lord, and to all that were in his house, and he took them the same hour of the night, and washed their stripes, and was baptized, and he and all his straightway. He had repentance in his heart. He was ready to repent, and God gave him the word of God, and he repented right then and there. तो ये आदमी के पास अपना मन फिराइश और फिर यीशु मसीह को अपनाया अपना दिल में। The Bible says, knowing that a man is not justified by the works of the law, but by the faith of Jesus Christ. तो बताया कि हम जो व्यवस्था जो लो है उला रख के नहीं सकता आनंद जीवन पाए, परंतु जब विश्वास करता है यीशु मसीह के खून में लहू में तो हम बच सकते हैं। John 8:24, I say therefore unto you that you shall die in your sins, for if you believe not that I am he, you shall die in your sins. ओ जॉन 8:24 में बताया है कि कैसे हम मर जाएंगे अगर हम विश्वास नहीं